Maluk telespetadór sira, hasoru malu fali ho ha'u, Zé Caetano Guterres, peskizadór Komité Orientadór 25. Ohin ita hahú fila fali iha epizódiu ida-ne'e iha programa Sou Juventude iha Luta Esperança do Povo. Ohin nu'udar ita hotu hatene katak istória mak mestra da vida. Istória mak sai lalenok ba ema hotu-hotu nia moris. Timor-Leste marka istória barak, istória luta libertasaun nasionál nian. Ita iha istória, iha autór istória sira ne'ebé ke daudaun ne'e hamutuk ho ita. Ita presiza aprende husi sira. Ita presiza buka hatene istória ne'ebé lori Timor-Leste ohin loron sai nasaun ne'ebé independente. Dadeer-saan ne'e hamutuk ho ita, Doutór Faustino Cardoso, atuál Prezidente Komisaun Públika. Bondia. Bondia ba telespetadór sira tomak. Hamutuk mós ho ita, Señora Regina Esmeralda Soares. Esmeralda Soares. Soares, deskulpa. Ximenes. Nune'e mós hamutuk ho ita akadémiku, Señór Ermelindo das Neves. Bondia. Bondia, bondia ba ita hotu. Nu'udar ita hotu hatene, ita ko'alia kona-ba ita-nia tópiku ba debate ohin dadeer-saan ne'e, istória organizasaun rezisténsia UNITIM, OPJT no OPMT. Ha'u ba uluk Señora Regina. Maibé antes hahú, ha'u fó tempu atu introdús uluk ita-nia naran i mós servisu ne'ebé karik daudaun ne'e ita iha. Halo favór. Bondia ba rona-na'in sira iha rai-laran iha Timor, no mós iha rai-liur. Bondia ba telespetadór sira, bondia mós ba ita hotu. Uluk nanain ita agradese ba Maromak, tanba sei fó iis-moris mai ita. Ha'u-nia naran Regina Esmeralda Dores Soares Ximenes. Ha'u moris iha Viqueque, no ha'u-nia naran iha ensinu báziku Canossa nian, nu'udar servisu iha sekretariadu, nu'udar hakerek-na'in ba iha dokumentasaun no krónika eskola nian. Ha'u hela iha fatin Comoro, ha'u-nia tinan 79 anos. Obrigada. Iha naran kódigu. Naran kódigu rezisténsia ne'e mak Gina. Tuir ha'u-nia naran, Gina. Gina. Sin. Entaun la iha kódigu ruma. Sin. Hanesan sira seluk. Sira seluk sempre iha naran kódigu. Obrigadu. Ha'u mós ba señór prezidente, atu introdús badak de'it. Sin. Ha'u-nia naran Faustino Cardoso Gomes. Ya, hosi UNITIM, sai gerrilleiru iha luta rezisténsia, ho naran kódigu Putu. Depois, ikus mai, sai dosente UNITIM iha tempu okupasaun. Depois dosente iha tempu ukun-an. I agora sai responsabiliza hela funsaun nu'udar prezidente Komisaun Funsaun Públika. Interesante ho kódigu Putu. Karik iha signifikadu ruma husi naran ne'e? Putu ne'e ha'u-nia komandante ida mak fó ba ha'u. Tanba iha tempu 75 wainhira mosu kontragolpe, ha'u-nia komandante Tomás Madeira, matebian tiha ona, hela iha lahan ne'ebá. De entre FALINTIL sira ne'ebé maka iha, liuliu ami sira hosi milísia, hosi estudante UNITIM nian, ha'u mak ki'ik liu, 15 anos de idade. 15 anos. Ne'e prontu, sira bolu ha'u Putu i naran ida-ne'e mantein-se, to'o iha luta, iha gerrilla, iha ai-laran, nune'e hela nafatin de'it. Ne'ebé isin-lolon mak Putu, maibé servisu knaar boot. Isin-lolon ki'ik Putu, maibé hanoin naruk, hanoin naruk, hanoin naruk, sin. Señór Ermelino, bele introdús an badak. Di'ak, obrigadu oportunidade. Bondia ba rona-na'in sira hotu, ha'u naran Ermelindo das Neves Mendonça, iha kódigu iha ai-laran Rueli no ikus mai Noko. Ha'u esperiénsia nu'udar profesór acerca de 25 anos iha eskola báziku, e depois 10 anos iha Universidade Nasionál de Timor Lorosa'e. Esperiénsia seluk ha'u mós iha tinan rua diplomata, nu'udar asistente, ataxe edukasaun iha Jakarta iha 2019 to'o iha 2021. Agora daudaun ha'u atuál hanorin iha Departamentu Relações Internacionais iha FCS iha Universidade Nasionál de Timor Lorosa'e. Obrigadu. Iha signifikadu husi naran Kódigu Rezisténsia ne'e? Kódigu Rezisténsia rua ilik tanba iha momentu ne'ebá sempre ha'u ema ida ke si'ak, ema ida ke halo tuir, ne'ebé iha katuas ida naran Ruili ne'e si'ak, dixiplina maka'as, entaun sira tau kedas ha'u-nia naran ba iha katuas ida-ne'e. Obrigadu. Para ita mós bele iha dixiplina, sin, iha dixiplina. Liuliu tanba uluk ne'e ha'u nakar, ha'u nakar la di'ak ne'ebé sira tau Ruili, entaun ha'u mós asegura Ruili ne'e. Tenke dixiplina. Dixiplina. Di'ak loos. Obrigadu barak. Atu hahú ha'u ba uluk Señora Regina. Bele hahú konta fila fali ita-nia memória sira, ita-nia partisipasaun iha luta. Oinsá mak iha 74, 75 ita hahú envolve an iha organizasaun sira rezisténsia ne'e? Sin. Obrigada. Ha'u iha 1974, harii ona fundasaun, harii ona ASDT, ha'u envolve kedas an, ha'u adere kedas ba iha ASDT, no mós ajuda ha'u-nia kaben, nu'udar delegadu Fretilin, nu'udar delegadu ASDT nian. Iha postu Vemasi. To'o ba fali ai-laran, iha zona 20 de Maio, kamarada Vicente Reis, Komisáriu Polítiku Nasionál, foti ha'u nu'udar sekretária OPMT nian. Iha área ne'ebá, eh? Iha área Waimori, Viqueque nian. Iha ne'ebá, ha'u kontinua nafatin, to'o tun fali mai vila. Iha mil Maibé iha tempu ne'ebá, ko'alia kona-ba OPMT. Sin. Mais ou menus saida mak ne'e? Organizasaun saida, servisu ne'e halo saida, saida? OPMT ne'e nia be knaar iha ne'ebá ne'e, envolve an mós iha ba propaganda polítika ne'ebé Fretilin hala'o. Kona-ba oinsá ita sosializa ba povu kona-ba ukun rasik an nian. Planu ukun rasik an nian. Propaganda polítika. I nia mós haknaar an hanesan hanorin be saida kona-ba alfabetizasaun, nia mós kaer ba alfabetizasaun. I liuliu ami kona-ba propaganda polítika emansipasaun feto nian. Emansipasaun feto nian. Sin, emansipasaun feto. I ita-nia haree tempu ne'ebá feto sira partisipa di'ak? Feto sira partisipa di'ak, i sira sempre iha enkontru sira-ne'e sira sempre marka prezensa, i sira sempre ativa nafatin. Ita hanoin kona estrutura badak iha tempu ne'ebá, iha ita-nia área ne'e. Mais ou menus sé mak, ita ohin sekretáriu, mas sira seluk oinsá sira-ne'e? Sin, iha vise-sekretáriu na'in-rua, no mós iha estrutura iha baze nian mós iha. Sei hanoin hetan sira-nia naran? Di'ak, sei temi sira-nia naran. Vise satu, vise ida maka Teresa dos Reis, no vise dua mak Maria Maia dos Reis. Terezinha dos Reis. Sira sei moris? Sira sei moris nafatin, i sira sei ativa nafatin iha atividade OPMT nian. Ita dehan graças a Deus, eh? Graças a Deus, funu, sin. Hotu sira sei iha. Sin, sin. Espera katak sira mós iha oportunidade para konta sira-nia, sin, sin, istória, sira-nia memória. Antes kontinua, ha'u ba señór Prezidente. Ita ko'alia kona-ba UNITIM. Maibé antes hahú ida-ne'e, bele ko'alia uitoan oinsá mak ita hahú envolve an iha luta ne'e, iha tempu ne'ebá? Nune'e, iha tempu ne'ebá ha'u eskola téknika. Iha 74 eskola téknika, iha segundu anu eskola téknika. Entaun, hotu tiha eskola téknika ha'u bá hili fali tama iha liseu. Entaun ha'u terseiru anu ha'u-nian iha liseu. Entaun, iha tempu ne'ebá ha'u hela hamutuk ho kolega sira seluk iha Koléjiu Bispo de Medeiros, Lahane, mota laran ne'ebá ne'e. Entaun, ami iha ne'ebá ne'e, estudante sira-ne'e, balu mai hosi eskola téknika, balu mai hosi eskola Canto Resende, eskola ida ne'ebé prepara profesores atu hanorin ema iha eskola sira. Depois balu mai hosi liseu ninian. Tanba iha tempu ne'ebá eskola sira ne'ebé maka nivel sekundária koñesidas ne'e maka eskola téknika, ne'e eskola ida ba profisaun tékniku ninian, maibé tenke hahú ho siklu preparatóriu 2 anos. Primeiru siklu, segundu siklu. Entaun ha'u akaba ha'u-nia siklu preparatóriu ne'e 2 anos iha eskola téknika. No ha'u la tama ba eskola téknika, tanba iha ne'ebá iha eletrisidade, iha komérsiu no ida tan. Ha'u prefere ba fali hili ba liseu. Entaun prontu. Kuandu mosu 25 de abril 1974, ho movimentu das Forças Armadas iha Portugal nian, ne'ebé anin demokrasia ne'ebé maka mosu iha ne'ebá, to'o mós iha Timor-Leste. Entaun, hahú mosu mós partidu sira barbarak, i prontu. Ami sira iha be Koléjiu Bispo Medeiros mós oioin de'it. Balu UDT, balu Fretilin, rua ne'e mak dominante iha ne'ebá ne'e. Entaun, nivel estudantes, tanba situasaun foun ida, ita moris ho partidus polítikus ne'e foun ida, tanba nunka iha kultura partisipa iha polítika. Ne'ebé haree rame-rame ema ba be partisipa iha kampaña sira, ita mós rame-rame tuir, tuir. Haree diskusaun polítika, ita mós gostu. Prontu, ida-ne'e maka dada ami, dada espesialmente ha'u rasik partisipa iha diskusaun sira. Liu iha kuaze tuir grupu diskusaun hotu-hotu ka tuir ida de'it? Haree ne'ebé maka rame, situasaun uluk diferente, ne'e? Loos, loos. Uluk ne'e iha meius komunikasaun sira hanesan be HP ne'e la iha ida. Ne'ebé ita komunika ba malu de'it verbalmente. Telefone ba malu mós la iha. Ne'ebé ita ba mak haree iha rame iha ne'ebé ita tuir ba, rona, akompaña. Depois sai atrativu, sai menarik, ne'e? Ideolojias kona-ba ukun rasik an komesa mosu, dezenvolve, ho konseitus oioin de'it mosu iha tempu ne'ebá. Ne'ebé nu'udar ema ho idade joven, iha hakarak atu aprende, prontu, ida-ne'e mak sai forsa ida hodi dudu ha'u partisipa iha enkontru sira be polítiku sira. Entaun, nivel organizasaun estudantil. UNETIM ne'e mosu husi ne'e duni? UNETIM ne'e nune'e nia istória. 25 de abril, depois iha fulan maiu, mosu partidus polítikus ne'e. Ita haree partidu polítiku ne'ebé mak mosu uluk liu mak UDT ne'e. UDT ne'e iha 11 de maio 74. Depois, dia 20 de maio, mosu ASDT. Ne'ebé ikus mai iha 11 de setembro, nakfilak sai Fretilin. Depois, dia 27 de maio, mosu AITI, Asosiasaun Integrasaun Timor ba Indonézia. Ne'ebé ikus mai nakfilak ho naran APODETI. Depois iha partidu tolu ne'e maka importante. Depois mosu tan partidu ki'ik sira seluk iha setembru, outubru, hanesan ne'e, hanesan be partidu Asosiasaun Monárkiku Timor-Leste, ne'ebé ikus mai nakfilak sai KOTA. Depois mosu tan Movimentu Trabalhista Demokrátiku Timorense, ne'ebé ikus mai naran Trabalhista. Depois mosu tan iha fim do ano 74 ne'e, partidu ida hanaran dehan Asosiasaun Integrasaun Timor-Leste à Austrália, ADITILA, iha fim do ano. Ne'e partidu sira-ne'e mosu iha ne'ebá. Prontu, UNETIM ne'e rasik, ne'e moris iha 14 de outubro 74 ne'ebá, UNETIM. Imajina, ne'e, 14 de outubro. Signifika ASDT nakfilak husi, nakfilak sai Fretilin iha 11 de setembro 74, i 14 de outubro 74 mosu UNETIM, um mês depois. Maibé kalau OPMT ne'e mosu iha 28 de setembro, OPMT, agostu, i UNETIM depois, ne'e. Prontu. Atu dehan saida ba ita liuhosi eventu sira hanesan ne'e. Ita-nia kultura asosializmu, asosiasoens ne'e, halo asosiasoens, harii partidu, ne'e buat foun ida. Ita la iha koñesimentu, sá tan esperiénsia kona-ba konseitus polítikus, harii partidu, estrutura partidu, ne'ebé buat hotu, ita sorte di'ak tanba maun boot sira balu eskola iha Portugal ne'ebá, sira iha komunikasaun ho estudantes, kolegas husi país sira CPLP ninian, hanesan Guiné-Bissau, Angola, Mosambike, São Tomé e Príncipe, Cabo Verde, ne'ebé liuhosi sira-nia komunikasaun, liuhosi sira-nia konvivénsias nivel estudantil, iha tempu ne'ebá hasoru rejime Salazar Caetano ida-ne'e, i mós sira-nia komunikasaun ho partidu sira ne'ebé maka antifasista iha Portugal ne'ebá, ne'ebé ho espíritu sira-ne'e mak sira lori tutan mai fahe fali ba estudante joven sira iha ne'e, inklui mós oinsá hahú aprende konseitus polítikus sira kona-ba saida mak ukun rasik an, oinsá harii partidu, oinsá funsiona, oinsá movimentu estudantil, oinsá liga estudantil, oinsá, oioin de'it. Prontu, ita aprende hosi ne'ebá. Hosi ne'e. Ita sei haklean liután. Doutór Ermelindo, hanesan akadémiku ida, ohin rona tempu ne'ebá seidauk iha esperiénsia, seidauk iha koñesimentu, mesak joven de'it, maibé tantu OPMT, UNETIM, mas sira hahú buka hakaas-an atu aprende. Oinsá ita-nia observasaun, para ita ikus mai ita bele kompara joven uluk ho joven agora, oinsá ita-nia observasaun iha tempu ne'ebá ne'e? Nu'udar akadémiku, haree katak istória ne'e, ne'e akontese uluk ona mak ita foin dehan katak ne'e istória. Istória la'ós futuru. Istória ne'e pasadu. Portantu, ohin esperiénsia ne'ebé maka ohin mana ho prezidente ohin konta ne'e, ne'e quer dizer que buat sira ne'ebé maka akontese. Ligadu ho ita-nia nasaun Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Ne'e quer dizer que ita harii ita-nia rai lulik ida-ne'e sai nasaun. La'ós halimar, la'ós tuur-tuur de'it maka mosu de'it mai. Maibé iha sakrifísiu boot ida. Ne'e sakrifísiu boot maka inísiu hahú ne'e, ohin ita husu, autór na'in-rua esklarese katak OPMT ne'e la'o oinsá, no mós ida be juventude, momentu iha juventude, partisipasaun juventude ba iha polítika inisiál ne'e la'o oinsá, ohin doutór esplika ida-ne'e. Portantu, akademia ninia be observasaun katak ita ko'alia kona-ba istória, buat hirak ne'ebé maka pasadu, la'ós, istória la'ós futuru. Portantu, ida-ne'e ezemplu ida ba iha juventude sira dehan katak ita harii ita-nia nasaun ne'e la'ós tuur-tuur de'it mak mai fó, mas iha sakrifísiu lubuk ida. Iha tinan lubuk ida, iha risku lubuk ida, ema mate, ema lakon, ema nia vida, ema terus, hafoin ita bele hetan ita-nia ukun rasik an. Tanba ne'e maka pontu de vista akademia ninian, ba joven no mós ba estudante sira, favór ida, asegura valores istória ne'ebé mak iha. Tanba sira rasik akompaña, sira rasik haree, iha koñesimentu, koñese. Sé maka agora daudaun ne'e lideransa sira ne'ebé maka agora sira ida-idak dehan katak apresia dehan lideransa ida-ne'e, lideransa ida-ne'ebá. Tanba sira veteranu akontese, agora daudaun ne'e tanba iha istória maka kria veteranu sira. Ezemplu ne'e ita-nia lideransa sira ne'ebé mak iha hanesan Avó Xanana, Taur Matan Ruak, Lere, Lú-Olo, Mari Alkatiri. Portantu, hirak ne'e, ne'e autór da istória ne'ebé mak iha. Ne'ebé sira-ne'e la'ós tuur-tuur mak sira mosu de'it mai, sira mós uluk iha sakrifísiu halo buat ruma, maka ohin loron ne'e ita hotu-hotu, ema hotu-hotu apresia ba sira. Tanba sira sakrifísiu tomak. Obrigadu. Ita sei haklean tan. Ha'u fila fali ba Señora Regina. Ohin husi parte akadémiku katak hahú, bainhira kuandu hahú, ne'e ita iha risku. Ita iha risku, maibé mós ita iha oportunidade. Oportunidade mak katak ita hetan oportunidade atu ezerse, hakarak define, deside Timor-Leste nia futuru iha tempu ne'ebá. Oinsá kuandu ita haree oportunidade ne'e iha, OPMT mosu, saida mak ita haree hanesan oportunidade, i mós saida mak ita haree hanesan risku, dezafiu ba ita iha tempu ne'ebá? Dezafiu kona-ba Iha tempu ne'ebá ne'e dezafiu barak. OPMT hamutuk ho juventude sempre la'o hamutuk. Hala'o propaganda polítika kona-ba oinsá ita-nia povu bele hatene kona-ba ukun rasik an. Iha propaganda polítika ne'ebé ita rasik, oinsá ita bele iha konseitu ba Maubere nian, katak Maubere maka ema ne'ebé ain-tanan, ai-leba, no ita jeneraliza ba povu. I ita hatene muito bem katak povu ne'ebé ita kaer rasik atu hala'o ita-nia propaganda ne'ebé ita hotu espera ba atu hetan liberdade ba ita-nia povu. I OPMT mós iha ninia knaar, komu nia afilia ba iha partidu, maibé nia iha estatutu rasik, planu rasik, i nia planu rasik. I depois, iha ne'ebá maka OPMT rezisténsia nian fahe ba fatin tolu, luta iha Frente Armada, ba iha ai-laran, hamutuk ho FALINTIL sira, iha mós frente klandestina, hamutuk ho rezisténsia klandestina nian, organizasaun sira seluk ne'ebé afilia mós ba rezisténsia, no mós frente diplomátika ne'ebé iha rai-liur, iha Portugal, iha Señora Guilhermina Araújo, iha Mosambike, iha Ana Pessoa ho Señora Marina Alkatiri, no iha Austrália, iha Señora Filomena Almeida, no mós Señora Adelina Tilman, ne'ebé sira mós iha ne'ebá hala'o mós propaganda polítika kona-ba ukun rasik an, oinsá timoroan sira ne'ebé iha rai-liur mós bele mós ba adere ba ida-ne'e. Iha tempu bainhira kuandu hahú, tanba ita-nia kultura ne'e patriarkál, feto ne'e dehan hakat klot, klot iha tempu ne'ebá. Oinsá mak ita be organizasaun ne'e bainhira kuandu hahú, bele mobiliza ema inan-feton sira mós partisipa hotu. Saida maka estratéjia, saida maka ita halo, i ha'u fiar katak tempu ne'ebá difisil, hasoru situasaun ne'e, maibé OPMT konsege duni. Mais ou menus, oinsá mak hahú enkoraja inan-aman sira partisipa? Ita mobiliza enkontru sira-ne'e, iha enkontru sira-ne'e, ita ko'alia primeiru kona-ba oinsá feto bele envolve an iha hamutuk ho partidu, masa sira seluk. Ita ko'alia uluk kona-ba emansipasaun feto nian. Emansipasaun feto nian, ita ne'e uluk uza sistema patriarkál, katak feto labele ko'alia, feto labele foti desizaun, i feto sempre hakru'uk ba mane. Entaun ita esplika kona-ba oinsá feto bele kore an husi ida-ne'e. Entaun, tenke fó sai ba kamarada sira husi OPMT, husi ferik sira, no povu sira ne'ebé ita halibur katak tempu to'o ona atu feto bele kore an, feto bele mós bele hamutuk bele foti desizaun, no mós feto mós bele iha fatin hanesan mane sira. Papél loroloron nian bele fó ezemplu ruma yang konkreta kona-ba partisipasaun feto nian iha tempu ne'ebá? Sin, ami hamutuk ho ne'e bele kamarada Ermelindo mós ko'alia ona, ami sempre hamutuk iha fatin ida aldeia ne'e, feto loroloron sempre marka prezensa iha ne'ebá, maske ho dezafius oioin. Às vezes ema asalta ami, às vezes ema bá hafuhu ami, maibé ami, feto sempre marka prezensa nafatin. Feto nunka falta. Iha baze de apoiu, karik? Iha baze de apoiu mós hanesan de'it. I feto sira sempre partisipa. Bainhira tun ba halo esklaresimentu kona-ba programa ne'ebé ita ukun rasik an nian, feto sempre iha marka prezensa, dala ruma feto barak liu mane. I sira balun hahú foti responsabilidade, hanesan tama iha estrutura sira. Sin, tama iha estrutura. Iha aldeia nian, to'o iha be, iha nasionál. Obrigadu. Ita sei haklean ita. Doutór Faustino, ita ko'alia kona-ba UNITIM, ita mós ikus mai rona OPJT. Oinsá dezenvolve organizasaun ne'e husi UNITIM bele hakat ba OPJT iha tempu ne'e? Sin, dala ida tan, tempu ne'ebá difisil. la fasil. Primeiru, ita moris iha kultura ne'ebé katuas-ferik sira maka ho papél predominante. Joven feto, mane, sá tan feto, mane, ne'e, kuandu katuas-ferik sira ko'alia ne'e, ita labele naran satan netik ka terin netik. I nune'e mós situasaun feto nian, kultura patriarkál, buat sira-ne'e. Sistema feudalizmu, monarkia prevalese maka'as, valores, prinsípiu sira-ne'e maka'as tebetebes. Maibé, ita haree kontestu forsa juventude iha tempu ne'ebá, hanesan mós situasaun agora, ne'e? Konstitui nafatin kamada ou elementu ida predominante. Ho nia konsekuénsia tomak, ne'e? I UNITIM iha tempu ne'ebá ne'e apenas atu fó be umbrella ka ba iha estudantes. I iha tempu ne'ebá Fretilin haree katak kamada estratéjiku no forsa ne'ebé boot maka juventude sira be la eskola. Iha tempu ne'ebá ema eskola ne'e 10% de'it, ita bele dehan. 10%. 10%. Entaun, imajina 90% i maioria ne'e hosi juventude. Entaun, organizasaun UNITIM, União Nacional Estudantes Timores, estudantes Timores ne'e haree la iha ninia abranjénsia adekuada atu hodi kobre hotu juventude sira. Ho hanoin krítiku ida-ne'e, i ho estratéjia atu oinsá motiva, enkoraja joven sai protagonista prinsipál ba luta rezisténsia ba ukun rasik an ne'e, tanba ne'e maka mosu liután OPJT, Organizasaun Populár Juventude Timores. Ida-ne'e. Ne'e para ninia eskopu, ninia abranjénsia ne'e abranje joven hotu-hotu. Feto mane tama iha ne'ebá. Feto sira iha dalan, bele ba, balu ba OPJT, balu ba OPMT. OPMT. Ita haree hosi sekuénsia mosu, UNITIM tiha iha por volta de fulan Maiu 75, mosu OPJT. OPJT. Entaun, iha OPJT nia laran ne'e, protagonista prinsipál ne'e sira UNITIM sira-ne'e duni. Entaun, ne'ebé estrutura ida UNITIM nian bele nakfilak ba OPJT? Sin, nakfilak. Quer dizer, ikus mai, mai sobressai liu maka ida OPJT. Sobressai liu. Maibé, protagonista fundamentál, prinsipál ne'e maka UNITIM ne'e. Ne'ebé nia espíritu ne'e ida UNITIM nian ba motiva, dudu, enkoraja funsionamentu sira be iha OPJT nian ne'e. Sira tuir estrutura sira OPJT ninian, ho espíritu ida UNITIM ninian ne'ebé mai kedas iha fulan Outubru 74 ne'ebá. Enkuantu OPJT ne'e iha 75, por volta de fulan Maiu, desde Juñu ida hanesan ne'e, molok atu ba be pilotu 1, servisu iha Aisirmou, Aileu ne'ebá ne'e. Ninia be estrutura iha tempu ne'ebá, karik hanoin kata, hanoin kona, karik hanesan Quer dizer, prezidente, nune'e. Dala ida tan, iha tempu ne'ebá ne'e, ita-nia koñesimentu kona-ba kultura toman, dezempeñu polítika, harii partidu ne'e la iha. Ne'ebé, sin, ita hatene, komprende katak Fretilin iha ninia estrutura, hahú hosi nasionál to'o iha baze sira ne'ebá, reprezenta hosi delegadu sira, ha'u-nia katuas mós ema delegadu ida. Iha suku Suai Loro ne'ebá, ne'ebé ha'u komprende, ha'u rona hosi sira-nia enkontru sira, ko'alia kona-ba ukun rasik an, ukun rasik an. Uluk ne'e difisil atu komprende saida mak ukun rasik an ne'e. Ne'ebé simbolikamente, ema Fretilin mai ho ideia ida, ukun rasik an ne'e, hanesan ita kaer rasik kuda talin. Ida-ne'e. Prontu. Para fasil símbolu, ema fasil atu ema komprende. Tanba tátika, estratéjia iha tempu ne'ebá Fretilin adota, ne'e mak oinsá atu sai krítiku ba realidade, i ao mesmo tempo aprende no la'o hamutuk ho realidade, atu lori realidade ida-ne'e ba iha ita-nia misaun prinsipál. Oke, oke. Ida-ne'e. Ne'e prinsipál tebetebes. Prontu, linguajen sira ne'ebé simples, krítiku, aproveita uza, ho apoiu métodu ensinamentu husi Paulo Freire, brasileiru ida. Ne'ebé nia entende katak métodu ida ne'ebé mak kompativel tebes ho situasaun oprimida, povu oprimida sira-nian. Ida-ne'e mak Fretilin adota, hodi ikus mai, UNITIM, depois OPJT, halo tuir hodi espande ideolojia ukun rasik an ne'e, i oinsá lori povu ba iha movimentu ida, atu fó sentidu ba luta populár, hodi konkista independénsia ne'e. Ida. Oke. Di'ak, telespetadór sira, ita sei fila fali mai iha minutu balun nia laran. Señora Regina, ita hatene bainhira kuandu invazaun mosu, ema hotu-hotu halai ba baze de apoiu. Situasaun difisil, situasaun difisil. Maibé ita haree papél OPMT nian kontinua iha. OPMT kontinua ezerse nia funsaun atu hamutuk ho inan-feton sira, feto maluk sira, para kontinua iha fileira luta rezisténsia nian. Ita bele ko'alia uitoan esperiénsia karik iha Waimori, bainhira halai ba baze de apoiu, oinsá mak enkoraja inan-feton sira para kontinua reziste? Sin. Iha ne'ebá ami semana ida, ami tun dala rua, ba halo propaganda polítika husi zona nian, maibé sira ne'ebé iha baze, sempre loroloron iha enkontru para atu haree ba nesesidades ne'ebé atu presiza, feto maluk sira bele hatene oinsá bele envolve ba iha área sira ne'ebé hato'o ba sira. Iha momentu ne'ebá ne'e, ami haree mós ba kona-ba be oinsá ita bele haree ba produsaun. Produsaun ne'e hanesan ne'e, ami halo kooperativa ida, i depois hanesan ita halo gotong royong. Ohin ne'e bá halo ida-ne'e nia to'os, aban-bainrua ita halo fali ida-ne'e nia to'os, bainrua ita bá halo fali ida-ne'e nia to'os. Atu nune'e hotu-hotu, mezmu feto, mezmu mane, hotu-hotu tenke iha to'os ida, para bele mós sustenta nia an rasik, i depois bele sustenta mós ba iha estrutura ne'ebé servisu iha zona. Iha parte saúde nian, além de produsaun ne'e, sin, katak apoiu prepara ai-han, sin, karik liuliu apoiu ba FALINTIL sira. Sin. Mas iha área saúde nian karik, sin, tanba FALINTIL sira karik hetan kanek, ou ka ita-nia oan sira, labarik sira ne'ebé hetan moras iha baze de apoiu. Sin. Oinsá inan sira bele jere situasaun? Sin. Atu to'o iha ne'ebá, iha duni zona 20 de Maio, iha preparasaun ai-moruk, ita-nia feto maluk sira, hanesan sira ne'ebé tuir ne'e, ida mak naran Ofélia, sei iha, i no sira-nia maluk sira seluk tan, preparasaun ba ai-moruk, atu nune'e ai-moruk sira-ne'e, kuandu forsa, liña da frente haruka mai husu, iha ona. Sira halo hanesan parasetamol, ba kabu moras nian ne'e, sira uza hanesan goiabas diki ne'e, hodi halo prosesu to'o iha komprimidu. I ba kólikas mós iha ai-tahan ne'ebé iha prosesu para atu halo to'o komprimidu. Iha mós ai-moruk ne'ebé injetavel ba iha hanesan malária ka, malária ou hanesan FALINTIL ruma kanek, infesaun ruma, iha mós ai-moruk para injesaun. I ai-moruk ne'e prepara husi kamarada Maliex, enfermeiru Eduardo ne'ebé agora nia naran iha ospitál Baucau. Orex, Ospitál Eduardo Ximenes. Nia mak hanesan momentu ne'ebá nia hanesan ona vise-ministru saúde nian. I nia rasik mak orienta sira, hamutuk ho enfermeira Joanico ne'ebé sei moris agora iha Bidau. Sira-ne'e mak prepara ema moruk. Oke, ita sei haklean ita. Doutór Ermelindo, ita haree istória ne'e, joven sira mak hahú, joven sira mak inisia barak liu. Mas oinsá ita-nia observasaun, koñesimentu joven sira ohin loron nian kona-ba istória? Será que sira hakarak rona istória ne'e ka, dala ruma katuas sira balun hatete, labarik sira ohin loron ita ko'alia istória sira lakohi rona ona. Oinsá ita-nia observasaun ba ne'e? Di'ak, ha'u hanoin, primeiru apresia ba ita-nia joven ho ita-nia estudante sira. Tanba sá mak ha'u apresia, tanba sira hatene kona-ba istória. Istória ukun rasik an ne'e. Tanba na realidade sira haree sira-nia avó Xanana. Avó Xanana ne'e iha istória rasik. Além de avó Xanana, iha mós iha sira-nia avó sira seluk. Hanesan avó Mari, avó Ramos Horta, avó Taur Matan Ruak, avó Lú-Olo, no mós avó sira seluk ne'e. Sira-ne'e iha kamada ida bolu dehan katak kamada veteranu. Portantu, kamada veteranu ne'e mak sira haree ida-ne'e, entaun sira mós, sira-nia koñesimentu, sira-nia be hatene kona-ba istória ne'e, parese ke istória ne'e iha. Se istória la iha, tanba sá mak sira hirak ne'e mosu. Tanba ne'e mak ba ha'u, dehan katak iha primeiru, sira haree ba iha figura sira, figura veteranu sira ne'ebé mak iha. Segundu, ita iha símbolu de nasaun. Sira-nia koñesimentu, sira haree de símbolu nasaun ne'e mosu husi ne'ebé. Parese ke iha autór ruma maka luta, kria ba símbolu nasaun ne'e. Iha mós ita iha bandeira nasionál. Bandeira nasionál ne'e mak kores ida be kapás la halimar. I depois ita iha inu nasionál. Ikus liu mak ida Repúblika Demokrátika de Timor-Leste ne'e parese ke iha istória ida. Portantu, ba ha'u konsidera katak estudante sira, no mós juventude sira ne'e, sira iha hatene, koñese istória ne'e. Só ke istória ne'e, ninia siénsia hodi hanorin, hodi reforsa, hodi fó formasaun kle'an ba estudante no joven sira-ne'e maka sei iha ida-idak iha ministériu no mós iha autores sira-ne'ebé maka relevánsia ba ida-ne'e. Stakeholder sira maka tenke asume sira-nia papél oinsá maka istória ne'e, valores de istória ne'e bele to'o saida nafatin, reforsa nafatin, fó formasaun espesífiku ba iha juventude no mós estudante sira-ne'e bele kaer metin nafatin luta ukun rasik an ne'e, bele ba iha sira-nia kontribuisaun ba iha progresu dezenvolvimentu ne'ebé maka país no povu presiza. Ita karik ita mós bele haree iha obstákulu ruma ne'e, para depois bele difikulta joven sira buka nia interese atu buka koñese ita-nia istória ne'e. Iha obstákulu ruma ita haree ne'e ka hotu-hotu ne'e komprende ita-nia istória? Ha'u hanoin obstákulu ba ita. Iha buat rua ke diferensa. Uluk iha ai-laran, ha'u mós idade ne'ebé maka sei natoon iha ai-laran. Há cerca de 11 anos, ha'u iha ai-laran. Ha'u partisipa ona ho be luta ba iha ukun rasik an ne'e, maski idade ki'ik. Maibé ha'u mós iha be kanál ida ke, kanál ida be importante, kanál ketak, kanál halo saida, estafeta. Lori surat. Agora ne'e telefone iha ona, uluk ne'e telefone la iha, i ami maka be, ami maka lideransa sira-nia be telefone, ne'e ba ami ba antar ba mai, lori ba mai karta sira-ne'e. Ne'ebé uluk ne'e, ne'e dixiplina maka mantein ami, ne'ebé ami fokus ba servisu ne'ebé maka enkamiña mai ami. Agora daudaun ne'e ita haree, dixiplina maka ita monu. Ita dixiplina maka monu. La'ós ne'e estudante sira-ne'e, ou juventude sira-ne'e, la'ós dehan katak sira lakohi ou sira la iha, sira-ne'e iha, só ke dixiplina. Agora, importante dixiplina ne'e, sé maka atu profundu dixiplina ne'e ba sira. Liuhusi formasaun ne'ebé mak iha, liuhusi edukasaun ne'ebé mak iha. Oke, oke. Señór Faustino, ita ko'alia kona-ba UNITIM, OPJT, iha prosesu luta ne'e, oinsá estratéjia polítika ne'ebé organizasaun rasik iha, edukasaun sosiál, i ekonomia atu refleta papél UNITIM ka OPJT nian, hodi dudu prosesu luta ne'e ba oin? Sin, hanoin iha tempu ne'ebá estratéjia prinsipál ne'ebé maka parte Fretilin, liuhosi nia brasu juvenil, UNITIN, depois mai OPJT, hala'o iha prosesu atu oinsá konkista konsiénsia populár ba iha ukun rasik an ne'e mak liuhosi programa ida, i ne'e prinsipál tebetebes, maka alfabetizasaun. Alfabetizasaun. Tanba alfabetizasaun iha tempu ne'ebá, ohin ha'u dehan tiha ona, 90% hosi ita-nia sosiedade ne'e analfabetus, la eskola. I ida-ne'e sai nu'udar barreira, obstákulu prinsipál ida. Sai inimigu ida ba iha prosesu atu oinsá manán ema nia konsiénsia. Ne'ebé ida-ne'e sai estratéjia prinsipál ida. Depois, segundu, maka polítika de konsientizasaun. Konsientizasaun kona-ba ukun rasik an ne'e. Atu lori povu simu ideolojia polítika ho konsiénsia rasik, atu nune'e bele partisipa ativamente iha prosesu ba konkistasaun independénsia ida-ne'e, liuhosi dalan ida-idak ninian. Ho papél ne'ebé varia depende ba situasaun ida-idak. Hanesan ohin hosi parte OPMT, sira-nia papél ida maka oinsá atu konsiensializa, hala'o edukasaun sívika, oinsá atu kontribui ba iha produsaun, lojístiku ba FALINTIL sira, ba saúde, no sira seluk tan. Nune'e mós sira seluk, sira husi OPJT ninian, ne'ebé barak, maioria sira asume responsabilidade iha estrutura OPJT, iha FALINTIL, ha'u rasik ema ida ke envolvidu ativu iha FALINTIL, ne'ebé desde kedas inísiu, nu'udar gerrilleiru, i ikus mai hetan kapturasaun, mas prontu, ha'u sente sira-nia papél ne'e fó apoiu tomak ba iha forsa FALINTIL sira. Ha'u-nia ezemplu konkretu. Ha'u monu iha emboskada hamutuk ho ha'u-nia komandante Raul Isaac, iha fatin ida naran Karbolau, ne'ebé karik imi sira ne'ebé mak hatene Same Karbolau, Kafé Laran. Iha Fevereiru 1976, karik imi bá Same hola rua iha tanke da guerra ida ne'ebá. Ne'e nu'udar testemuña di'ak ida kona-ba rezisténsia ne'ebé maka momentu ne'e ami hala'o, i ikus mai komandante Raul Isaac mate, ha'u rasik iha fatin ne'e duni, hetan tiru, ain tohar, i tenke hetan tratamentu, i sé mak halo tratamentu ida-ne'e? La'ós ha'u-nia be kolega FALINTIL sira, la'ós ha'u-nia kamarada gerrilleiru sira, maibé ezatamente hosi komunidade sira ne'ebé ita nunka hatene sira. Maibé sira-nia espíritu ne'ebé maka forte kona-ba ukun rasik an, i sira hatene katak kanek mate sira-ne'e ba ámbitu kauza ukun rasik an ninian, ne'ebé sira ho voluntáriu, oinsá halo atendimentu durante fulan haat ba ha'u-nia ain kanek, lori ha'u bá subar iha fatuk kuak, iha Kablaki lolon ne'ebá, durante fulan haat, imajina. Iha ema nia leet, ema ne'ebé nunka halo parte hosi ita-nia família. Sin, la koñese, eh? La koñese. Maibé espíritu ida hanesan, komún ka hanoin hanesan ida-ne'e maka fasilita sira, motiva sira halo tratamentu, to'o ikus mai ha'u bele di'ak fali, i bele ativu fali iha forsa FALINTIL. Aleinde obstákulu sira hanesan ohin ita monu iha emboskada, iha UNITIM ka OPJT ne'e rasik, dala ruma hasoru difikuldade ruma ka obstákulu ruma, i liuliu hanesan diverjénsia polítika. Sin. Iha ka lae, eziste iha OPJT? Primeiru, iha inísiu ne'e, hanesan ohin ha'u hatete tiha ona, ita ko'alia hasoru ema katuas ferik sira-ne'e iha barreira ida ne'e, kulturál ida. Ó labarik ida mai atu orienta fali, hanorin fali ami ne'e, ne'e. Ne'e barreira ida, iha inísiu ne'ebá. Maibé depois sira mós konsientizadu, liuhosi polítika alfabetizasaun, polítika konsiensializasaun, i servisu hamutuk ho sira, liuhosi atividade produsaun agríkola, ida-ne'e ita bele manán sira-nia alma, sira-nia korasaun, i ao mesmo tempo manán, konkista mós sira-nia disponibilidade atu hamutuk servisu Ida-ne'e, ne'ebé, wainhira, depois ita-nia liafuan ida kamaradajen, kamaradas. Kamaradas ne'e liafuan ida ke hatete katak ita hotu hanesan. La iha ida aas liu sira seluk. Depois aumenta tan ho ida dixiplina. Ne'ebé iha enkontru sira atu katuas ferik ka feto mane ka, wainhira ita tuur hamutuk ona iha enkontru ida hotu-hotu temi de'it, "Hei kamarada, hei kamarada." Quer dizer, iha espíritu de egalitarizmu ida, ne'ebé mak Fretilin aposta maka'as, atu hodi hakat liu obstákulu kulturál sira ne'ebé mak iha tempu, mas ikus mai ita konsege konkista manán, i ida-ne'e sai forsa ida hodi oinsá rezisténsia ida-ne'e, mezmu ke depois tenke lakon barak, mate barak, i ikus mai mantein-se vivu, moris nafatin ita-nia alma, ita-nia jiwa, ho estratéjia ne'ebé varia tuir situasaun, tuir tempu, tuir espasu, ikus mai iha 99, liuhusi konsulta populár, ita reafirma konkretamente ba mundu katak ami-nia konsiénsia ba ukun rasik an, ami-nia hanoin mehi lulik ukun rasik an, ida uluk ne'ebé maka mai ne'e ne'e metin nafatin. Metin nafatin, ida-ne'e. Ita sei kle'an. Señora Regina, aleinde hanesan obstákulu sira ne'ebé hasoru iha OP UNITIM ka OPJT, OPMT mós karik hasoru difikuldade sira liuliu diverjénsia iha entre estrutura OPMT nian karik iha tempu ne'ebá? Sin. Ita hatene muito bem katak iha tempu ne'ebá ne'e, la'ós OPMT de'it, maibé mós organizasaun seluk. I às vezes, hanesan ohin ita-nia señór Faustino dehan katak ita, às vezes ita halo esklaresimentu, konsiensializasaun, maibé iha obstákulu katak bá rona fali sira-ne'e halo saida. Ita mós iha ideia seluk, ita mós iha ideolojia seluk. Ne'ebé iha obstákulu nafatin. Em qualquer sentido, ita iha obstákulu nafatin. Balu rona ita, i balu la rona ita. Maibé ba ema ne'ebé fó konsiensializasaun, tenke hatene lori oinsá ita bele hatene lori ita-nia programa ne'e ba to'o iha povu. Ita la'ós haree de'it ba ita-nia parte, maibé ita haree mós ba povu nia parte. Oinsá nia simu ka, ou nia la simu. Ida-ne'e mak hanesan obstákulu ida, ita bele haree oinsá ita bele dezenvolve ita-nia atividade de konsiensializasaun no propaganda polítika ba ukun rasik an ne'e ba ita-nia feto maluk sira. Bele ko'alia ita-nia esperiénsia rasik, bainhira baze de apoiu monu. Saida mak akontese ba ita iha tempu ne'ebá? Oh, bainhira baze de apoiu monu iha 1978. 78. Sin. Iha seruka anikilamento ne'ebé inimigu sira halo. Iha momentu ne'ebá tenke esklarese ba povu katak ita tenke ida-idak la'o tuir ita, ida-idak ninia sentimentu ne'ebé, ou buat ne'ebé ita simu baibain iha esklaresimentu sira, ita tenke iha unidade, ita tenke enfrenta perigu sira, ita tenke lori ita-nia povu, i tanba iha ne'ebá ne'e organizadu. Organizadu ne'ebé ida-idak la'o tuir ninia organizasaun, ida-idak la'o tuir ninia, por ezemplu, iha aldeia, iha zona orienta ona katak iha loron ida-ne'e lori povu ne'e sai husi ida-ne'e. Kalan ida-ne'e ita tenke atravesa korrente ne'ebé ita inimigu nian. Ne'ebé feto sira sempre iha hanesan sentimentu ida ne'ebé katak ita tenke luta nafatin para ita bele konsege. Ita bele lori sai ita-nia ema sira, populasaun sira, ba fatin ne'ebé seguru, tuir orientasaun ne'ebé ita-nia kamarada sira fó mai ita. Hanesan feto ida kontribui iha luta ne'e, liuhusi OPMT, sin, iha ai-laran. Maibé mós, ita haree katak ita-nia feto maluk barak ke agora ne'e la hamutuk ho ita. Sin. Maibé, Señora Regina haree dadeer-saan ne'e, ami haree sei forte. Mais ou menus tia Regina, Señora Regina, oinsá mak bele hakat liu situasaun sira-ne'e to'o ohin loron? Sin, situasaun sira-ne'e, ita nu'udar ita ema, ita mós, hanesan ita baibain dehan katak saúde ita-nia liman rasik. Ita sei ita hakarak katak ita fó ezemplu ba ita-nia feto maluk sira. Ita tenke hatete mós ba sira katak tenke kuidadu an. ita bele servisu nafatin ba ita-nia povu, bele lori nafatin povu ne'e ba iha be sentidu ukun rasik an ne'e atu hodi fó valores ba ita-nia ukun rasik an ne'e, prinsípius ne'ebé ita hetan ba ukun rasik an ne'e. Prinsípiu sira-ne'e la'ós hanesan buat ida ko'alia katak baratu lae. Loos, loos. Prinsípiu sira-ne'e ita selu ho buat ne'ebé karun. Aleinde envolve iha luta rezisténsia, ita mós kontinua kontribui ba dezenvolvimentu agora. Sin. Tinan hira ona ita kontribui iha organizasaun OPMT, ou kontinua servisu iha profisaun sira ne'ebé ita iha agora? Sin, ha'u iha, hanesan ohin ha'u dehan katak iha 98, sira foti ha'u nu'udar sekretária ba Organizasaun Populár Mulher Timor nian, iha 98. I depois, ha'u hala'o knaar ida-ne'e, iha duni tempu ne'ebá, ami hamutuk ho kamarada David sira, ami iha mós frente polítika interna iha momentu hala'o propaganda kona-ba unidade nasionál CNRT nian ne'e. I ha'u nu'udar organizasaun, sekretáriu jerál OPMT nian mós lori fila fali OPMT ba OMT, atu hetan unidade nasionál, no ba ideia ida de'it, hanesan ita adere ba iha CNRT, nu'udar superpartidária. Para ita bele hetan unidade ida, atu bele hetan ukun rasik an. I ha'u envolve mós iha, hanesan ohin ha'u dehan katak iha frente polítika interna, iha ne'ebá. I no agora sei kontinua nafatin iha OPMT nu'udar konselleira. I atu hatete mós katak Organizasaun Populár Mulher Timor sai mós fundadora ba Rede Feto. I agora Rede Feto iha 40 membrus. Ne'e ami sei kontinua nafatin, ami sei ativa nafatin, hamutuk ho Rede Feto. Señór Ermelindo, ita ko'alia kona-ba valores sira rezisténsia nian. Iha valores lubuk ne'ebé ohin temi, OPMT, UNITIM, OPJT, sira kaer metin ba valores sira. Ne'ebé ke valores sira-ne'e ikus mai konsiensializadu ba ita-nia inan-aman sira. Ema hotu haree ohin ezemplu ida, monu iha inimigu nia liman, hetan kanek, mas ema hotu hamriik apoiu i salva, halo kurativu ba moras ne'ebé iha. Oinsá mak valór rezisténsia sira hanesan ne'e, ita bele kontinua iha períodu sira ohin loron i mós ba aban-bainrua? Sin, di'ak. Ba estudantes no mós joven sira, imi hotu hatene katak valores rezisténsia ne'e importante. Valores rezisténsia ne'e iha lubuk ida ne'ebé mak iha ne'ebá. Ida maka dixiplina. Tanba de'it dixiplina, ita-nia aman sira, ita-nia avó sira, ita-nia tiu sira-ne'e rona malu. To'o mate muhu, mosu dixiplina ida-ne'e de'it. Dixiplina ba ukun rasik an, ida-ne'e mak sira kuda. Dixiplina kona-ba saida, dixiplina ko'alia, dixiplina la'o, dixiplina tuur, dixiplina toba, dixiplina han, dixiplina halimar. Mós dixiplina aprende, ne'e? Dixiplina aprende. Por ezemplu, ami otas ida ki'ik, ami bele, ami-nia servisu ida ba, ami ba estafeta lori karta, ó lori karta lalais, para ó mai fila fali ó eskola. Ne'ebé uluk ne'e kadernu ne'e la iha, mas ami foti ida be, ha'u-nia kulit ne'e ho be ne'ebé ami, ne'e dixiplina. Depois dixiplina ko'alia. Ó kuandu iha apanha erru ruma, kuandu ita-nia superiór sira dehan katak ó hamriik, hamriik. Uluk ne'e fó ida ke iha filozofia ida dehan katak ita kuandu deskulpa, ita dehan kuandu kabun bubu be soe anin, ne'e ema ida labele hamnasa, i ema ida labele halo intervensaun. Ha'u mós iha momentu ne'e, iha idade ida ke natoon, ha'u kuriozidade, ha'u halo tuir ida-ne'e, mas ha'u-nia maun ida, komu ema elementu de Siferpol, Sentru Polítika iha ai-laran ne'e nian, komu nia mak halo esklaresimentu, ha'u soe anin fo'er, nia dehan katak kamarada Ruel, hamriik. Entaun ha'u-nia kamarada sira-sira ne'e lae, lae, ne'e soe anin fo'er, ne'e ema ida labele halo interven, lae. Ha'u nu'udar nia maun, ha'u halo esklaresimentu, nia la respeitu ha'u. Ne'ebé bolu ha'u ba oin ne'ebá, ha'u ho pasiénsia, haraik an, ha'u ba oin ne'ebá, ha'u autokrítika. Ba fila fali, ha'u alerta ba fila fali ba ha'u-nia maluk sira dehan katak labele halo tuir ha'u, buat ne'ebé mak ha'u halo ne'e sala, tanba ha'u-nia maun rasik ohin halo esklaresimentu, ha'u la respeitu, ha'u soe fo'er iha be públiku nia oin. Portantu, dixiplina, haraik an, dedika ita-nia an nu'udar ema, Ita, ha'u hanoin hirak ne'e maka foin, hirak ne'e maka mai husi be, mai husi valores de rezisténsia ne'e. Maibé ita haree, se ita kompara situasaun uluk la iha buat ida ne'e, buat hotu la iha. Sin. Maibé bele halo, ita bele dehan katak sira halo milagre ida, konsege nakfilak Timor-Leste sai nasaun ida independente. Agora, oinsá mak joven sira agora mós bele haree, bele nakfilak Timor-Leste ne'e sai nasaun ida ne'ebé riku, forte, i moris di'ak. Ida-ne'e obstákulu ida be, oinsá mak ida-ne'e, tanba ita iha kondisaun agora, kompara se kompara ho kondisaun uluk nian. Oinsá mak bele halo ida-ne'e? Di'ak. Ha'u hanoin, ohin loron, mundu ohin loron, espesiál ba iha ita-nia Timor-Leste. Uluk ne'e komandu ne'e ida de'it. Ema kaer komandu ne'e ida de'it. Agora mós iha komandu ida de'it, mas komandu ne'e fahe fila fali ba haat. Ne'ebé maka tuir trias polítika ne'ebé mak iha. Ne'ebé iha prezidensiál, iha governu, iha parlamentu, no mós iha judisiál, ka iha judisiál. Portantu, sira-ne'e hirak ne'e lei maka permite para ida-idak iha ninia kanál ne'ebé mak iha. Ida labele halo intervensaun ba ida seluk. Portantu, iha kanál ida-idak ninian ne'e, ida balun ke seidauk halo kle'an ba iha ninia papél. Ezemplu de'it iha governu ne'e ba ka Ministériu Edukasaun tutela ba iha governu ne'ebé maka eziste ne'e. Agora, to'o ne'ebé be Ministériu Edukasaun ou edukasaun ne'e, nia bele iha hadere an, ou sadere ba iha be buat importante tolu, edukasaun importante tolu ne'ebé mak iha. Importante primeiru maka edukasaun informál ne'ebé mak iha uma. To'o ne'ebé edukasaun informál. Tanba sá maka labarik sira iha uma tolok tiha, tolok, ou ba iha liur ruma mós tolok tan ema. Falta de edukasaun saida. Segundu, edukasaun be non formál. Terseiru, be edukasaun formál. Profesór sira halo kompleta de'it. Edukasaun ida be importante mak ida, ida be informál ne'e. Iha ka lae. I depois, iha ita bele sukat ka lae. Ema na'in hira mak iha uma ne'e, hanorin sira-nia oan sira la'o sai, be asume sira-nia papél ida edukasaun informál ne'e, bele ita kuda, i sira lori ba iha be non formál, i depois sira ba iha be formál. Ha'u hanoin, i falta de ida-ne'e de'it. Ha'u hanoin, ita-nia juventude, ita-nia estudante sira-ne'e prontu, só ke edukasaun ne'e maka seidauk ba kobre ba iha edukasaun ne'ebé mak fa ba iha ba parte tolu ne'e. Agora, ita haree ba iha realidade mós dehan katak tanba sá mak organizasaun ida-ne'e, sempre hamosu iha be risku oioin de'it. Sira hamosu risku tanba formasaun la kle'an. Husik de'it be, sira konsidera sira-nia an dehan katak sira-nia estatutu ne'e mak dehan boot liu be Konstituisaun RDTL. Afinal das contas, Konstituisaun RDTL ne'e boot liu ó-nia estatutu, ó-nia rejimentu sira-ne'e. Povu ne'e ninia dignidade boot liu ó ida be grupu no mós pesoál. Ida-ne'e, i oinsá mak sira bele komprende kona-ba ne'e, falta de formasaun. Tanba ne'e maka ha'u-nia hanoin, observasaun husi be ema akadémika dehan katak edukasaun ne'e favór ida, edukasaun ne'e reforsa edukasaun informál ne'ebé mak iha, edukasaun formál, non formál ne'ebé mak iha, edukasaun Oinsá kona-ba edukasaun ba istória ne'e? Para ita-nia istória ne'e labele lakon, maibé sai hanesan lisaun ba ita para depois bele projeta ita-nia futuru. Sin. Edukasaun ita-nia com relasaun ho edukasaun istória. Ha'u hanoin, iha ita-nia be dada lia ida-ne'e mós faz parte ida ke ita fó ona edukasaun istória. Fó ona formasaun. Formasaun. Fó ona informasaun ba sira. Reforsa tan ita na'in hirak nia dada lia ida-ne'e, ha'u husu mós ba iha komité, komité bele esbosu sira ne'ebé maka dezde hodi bele peskiza to'o agora, bele kanaliza ba iha Ministériu Edukasaun, Ministériu Edukasaun mós labele tuur de'it maka sira dehan katak ne'e, mas favór ida hakle'an ba iha importante, kanál sira ne'ebé importante ne'e prepara, hodi nune'e sai matéria di'ak ida, hodi hanorin ba ita-nia estudante sira-ne'e. Sira labele tuur de'it maka dehan katak desizaun polítika ou nomeasaun polítika. Keta. Ita tenke hatene ita-nia an dehan katak ha'u mai asume ha'u-nia papél ida-ne'e. Papél ida-ne'e importante todan tebes ba iha luta ukun rasik an uluk ne'e. Oke, obrigadu. Ita ba lalais de'it, pasu ikus liu luta OPJT nian. Husi doutór. Espíritu ida ba ukun rasik an, la mate ho inimigu ninia operasaun sira, inklui serku anikilamentu sira ne'ebé maka harahun baze de apoiu. Ezisténsia rezisténsia durante baze de apoiu, ita bele dehan eskola boot ida ba timoroan tomak. Sira ne'ebé maka halai ba ai-laran reziste an. Eskola boot ida, aprende buat hotu. Kona-ba saida mak ukun rasik an, saida mak opresaun, saida mak tortura, saida mak mate, buat sira-ne'e hotu. Entaun, mezmu ke baze de apoiu rahun, espíritu ba ukun rasik an nunka mate. Entaun, wainhira tun tiha mai iha sidades, espíritu ida-ne'e kontinua sai nu'udar be forsa motivadora, ne'ebé manifesta ho maneira no estratéjia oioin de'it. Ha'u-nia kontestu, ita kuandu ko'alia istória, iha dimensaun prinsipál rua. Espasu, dimensaun espasu, no dimensaun tempu. Ida ohin ami konta ne'e, ida be tempu ida durante baze de apoiu, buat sira-ne'e hotu. Ke tempu agora talvés diferente ona. Estratéjia sira ne'ebé mak ita aplika iha ne'ebá, talvés presiza atu kontestualiza ho situasaun atuál. Nune'e mós wainhira baze de apoiu rahun, espíritu ukun rasik an kontinua manifesta, maibé realizasaun sempre kontestualiza ho espasu no tempu. Ha'u-nia esperiénsia rasik. Ha'u depois de hetan kapturasaun iha meados 79. Bele aproveita ida-ne'e, husik hela mensajen. Oke. Iha meados 79, iha área sira Alas, Kolokau, Dolok, Besusu ne'ebá ne'e. Hosi komandante ida, depois ikus mai sai administradór iha Baucau, Herman Sediono, depois nune'e mós sai administradór iha Suai ne'ebá. I ha'u tenke sofre, sai nu'udar be ema ne'ebé tenke obriga halo tuir sira-nia hakarak, nu'udar TBO, i ikus mai tenke lapor diri semana-semana iha Kodim, sorte be Rui Lopes mai iha komunikasaun di'ak ho militár sira, livre tiha ha'u husi ne'ebá. Ikus mai ha'u hili, ha'u tenke bá eskola. Eskola. Maske ema bele sai mensajen xave ba eskola. Ne'ebé, estratéjia ida mak atu oinsá kontinua hasa'e nafatin ita-nia koñesimentu. Tanba luta ba konkistasaun mehi saida de'it. Ukun rasik an nu'udar mehi lulik ida. Ne'ebé joven sira iha tempu ne'ebá, iha kontestu ne'ebá, tenta atu oinsá konkista, realiza mehi ida-ne'e ho sakrifísiu saida de'it. Maibé kompromisu, determinasaun, ne'e mak prinsípiu xave. I abnegasaun. Tanba ita mehi lulik, mehi aas, sein akompaña ho esforsu konkretu, sein akompaña ho determinasaun, mehi ne'e hela mehi de'it. Oke, ida-ne'e mensajen. Ne'e maka mensajen prinsipál ba joven sira. Sira, ba. Imi presiza iha mehi, tuir kontestu ne'ebé mak iha, mas mehi ida ne'ebé mak iha, presiza atu realiza liuhosi esforsu konkretu, i tenke atu prontu simu sakrifísiu. Oke. I susesu sei determina hosi sakrifísiu ne'ebé mak imi fó. Oke. Obrigadu barak. Mensajen, fó mensajen ikus ba ita-nia telespetadór sira. Sin. Ha'u-nia mensajen barak ida, atu fó sai mós ba be feto Timor sira, no feto maluk tomak ne'ebé espalla ne'e, atu katak ita bele luta nafatin, atu ita bele kore an nafatin, nune'e ita mós bele hetan fatin hanesan mós mane sira. Ita tenke kore an. Ita tenke fó valores ba ukun rasik an nian, ba sentidu ne'ebé ita-nia feto maluk sira ona, feto maluk sira uluk hatudu ona mai ita iha rezisténsia. Ya. I ohin ha'u la temi, maibé ita mós iha feto sira ne'ebé kaer kilat. Oke. Rezisténsia nian hanesan Bilo Mali, Bilesa Hobisoi, sira mós hatudu sira-nia korajen ba ita. Oke. Ne'e duni sira-nia brani, no hanesan sekretária jerál PMT ne'e uluk fó hela ezemplu, sira-nia brani nian, hodi fó an ba mate. Valores sira-ne'e ita tenke kontinua. Oke, obrigadu. Obrigadu. Husi akadémiku nian, mensajen ikus. Di'ak, ba estudantes no mós joven sira, nasaun ne'e iha ita-boot sira-nia kabaas. imi kuandu haknaar imi-nia an ho edukasaun nu'udar rekursu ne'ebé mak di'ak, imi sei lori nasaun ho povu ne'e ba iha susesu iha futuru. Partisipasaun imi-nian másimu ba iha dezenvolvimentu iha kualkér saida de'it. Importante maka dixiplina. Imi tenke asegura imi-nia dixiplina, dixiplina mak hanesan ohin ha'u dehan katak dixiplina ko'alia, dixiplina estuda, dixiplina toba, dixiplina la'o, dixiplina respeitu ema hotu-hotu. Hafoin ne'e lori ita ba iha susesu ne'ebé mak di'ak. Ne'e ba sira ne'ebé mak estudante no juventude. Ba iha governu, halo favór, karik iha be testing ruma karik, tes ba be ema funsionáriu ka ema, kualkér ema de'it, litsus uluk iha Indonézia ne'ebé, nia tempu ne'e litsus iha. Para ema ne'e, ema komprende ba istória ba rezisténsia ka lae. Se ema la komprende, fó formasaun didi'ak lai maka ne'e. Se lae, sira mak ba estraga hotu, hotu, sasán hotu. Obrigadu barak. Obrigadu barak. Obrigadu barak ba oradór sira hotu. Ita-nia diskusaun iha informasaun barak ita presiza haklean, maibé ita-nia tempu, ita-nia diskusaun to'o iha ne'e. Ha'u sumáriu de'it katak juventude é a luta, esperança do povo. Uluk, ohin, mós aban-bainrua. Entaun juventude iha papél importante atu hatutan istória no sai baze ba ita hodi define i projeta Timor-Leste nia futuru. Obrigadu ba telespetadór sira hotu, ita hasoru malu fali iha epizódiu sira tuirmai, ne'ebé ke Komité Orientadór sei aprezenta ba ita iha oin. Obrigadu barak ba hotu-hotu nia atensaun.